Mob ncauj plab kab phob los tau ntau lub xyoo, kho npaum li cas los kho tsis zoo, ua rau noj tsis tau cov zaub mov ntsim ntsim, cov zaub mov daw, cov zaub mov iab qaub, lossis noj tsis tau mov tawv, noj tsis tau nqaij, haus tsis tau cawv, haus tsis tau npias, ua rau mus koom tej phooj tej ywg, tej txheeb tej ze tsis tau. Twb kho los tau ntau lub xyoo kawg lawm, kho txhij kho txhua kawg lub peev xwm tab sis zoo tsis tu qab, tsuas yog zoo peem lees nyab lub sij hawm thaum mus kho nyob rau tom tsev kho mob lossis noj tshuaj xwb. Ua rau noj tsau tsau los mob ib zaug, cia tshaib tshaib los mob ib zaug, noj tsau tsau los ceev ceev kub kub hauv siab tsam tsam plab, noj me ntsis me ntsis xwb los zoo li twb tsau tsau tsam tsam ceev ceev hauv siab lawm. Ua rau hais tias thaum lub sij hawm cia tshaib ua rau mob ntsim kub lug ntawm ncauj plab, tseem mob xiab xiab rau tus txha ncauj qaum, ua rau mob rub nruj rub rub ob leeg txoj leeg xwb qwb, ua rau mob taub hau kiv taub hau kiv qhov muag, ua rau lub zog ob phias ib ce daj thiab yuag. Dhau ntawd lawm mob ncauj plab kab phob ua rau hais tias mus tawm rooj nyuaj, tawm rooj ua paj, tawm rooj tawv tawv, mus tawm rooj tib thaum siv sij hawm ntev ntev tab sis tsis tau dab tsi, tau los tau cov tawv tawv thiab ua lub xwb. Ntsib nrog rau tus kab mob ncauj plab ntawm no mas nyob nyuaj thiab nyuaj siab nyuaj ntsws kho nyuaj tshaj plaws. Qhia rau koj hais tias tus tshuaj nyob rau ntawm kuv xub ntiag ntawm no yog ib tug tshuaj ntsuab uas tsis tawm los ntawm lub teb chaws Amelikas, yog ib tug tshuaj ntsuab uas poj xam phij los yog hais tias tsis muaj xam phij xam khe mis, yog ib tug tshuaj ntsuab xab kam ua los ntawm cov lab oos kes xom ntaus maiv uas yog tham mas xaj 100%. Tus tshuaj ntawm no nws ua los ntawm yim yam kua dej kua tshuaj nrog rau 280 yam xam vitamin los yog hais tias xam a has uas peb lub ncauj plab kab phob los yog peb cov kab cub lees xis cov xiaus cub lais hauv peb lub roob nrog cev toob kas. Xws li tus tshuaj ntawm no ib me tshuaj no xwb nws tuaj yeem nruj xwm nkag rau koj cov me liaj tau zoo tshaj plaws. Tus tshuaj ntawm no qhov thib ib tshaj plaws thaum koj noj mus lawm nws yuav pab mus ntxuav koj lub ncauj plab kab phob, mus khab laij cov xam phij xam khe mis xam tau khab tham lais tej uas xam phij xam khe mis tej ntawd tawm hauv koj lub ncauj plab kab phob lossis koj txoj hnyuv ntawd kom huv sib si. Qhov thib ob thaum koj noj mus lawm nws yuav mus pab keb kam a xej phab xam npaj phem nyob rau hauv koj lub ncauj plab kab phob lossis koj txoj lam xaib ntawd xws li kev uas ua rau koj lub ncauj plab ntawd nws a xej, ua rau nws liab, ua rau nws o thiab nws to ua kua pom kua yig, yuav pab mus keb kom nws nqawm nws nyob tuab puas kab tib xab phaj li qub. Xws li cov tib neeg uas mob ncauj plab kab phob a xej lossis lam xaib a xej ua rau hais tias qhov to ntawd nws yuav o liab voos tuaj, yuav ua rau hais tias lub ncauj plab ntawd o, yuav ua rau noj tsis tau zaub tsis tau mov. Yog li ntawd nws yuav los keb kam a xej rau qhov no kom tsis txhob mus ua mab lees lam xaib rau koj thiab. Tsis tas li ntawd xwb nws kuj tseem los pab xab phum khum kas phum tab has rau koj lub roob nrog cev, xws li pab rau koj cov me liaj qhaum los yog koj cov ntshav dawb kom nws siab muaj zog tuaj thiaj los tawm tsam tau cov xwb bacteria uas yuav mus tom mus txob rau koj lub ncauj plab kab phob thiab koj txoj lam xaib. Mus rau ntawm qhov thib peb ntawm no yog thaum koj noj mus lawm nws yuav pab mus tsim cov kab cub lees xis nyob rau hauv koj txoj lam xaib ntawd kom nws qhab nyaim ntau tuaj thiab muaj zog los tsom zaub zom mov nqus zaub nqus mov coj mus yug rau koj lub roob nrog cev. Tshwj xeeb yog ruj kom tau cov xam vitamin coj mus yug rau koj lub roob nrog cev kom koj lub roob nrog cev muaj zog fwb fu tuaj es thiaj tsis ua rau koj qhaj xam vitamin tej no thaum koj tus mob koj kho tau zoo lawm los thiaj ua rau koj lub zog tuaj thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej leej twg uas xav paub txog kuv tus kua dej kua tshuaj uas kom tsis meej tshaj ntawm no, koj txhob ua siab deb, koj twb yeem sau ntaub sau ntawv rau kuv tus Facebook lossis hu ncaj nraim rau kuv tus npawb xov tooj. Kuv txaus siab yuav qhia txog kuv tus kua dej kua tshuaj ntawm no kom koj nkag siab tsis meej tshaj no, thiab tsis tas li ntawd kuv tseem tuaj yeem peem thib pwm xam txog kev cai noj kev haus, vim rau qhov tias kev kho kab mob kev nkeeg uas yog cov phaj nyaj loj xwb, xws li mob ncauj plab kab phob ntawm no, peb yuav tsum paub txog kev noj tshuaj kho mus khiav khuj nrog kev cai noj kev cai haus tej no thiab, es thiaj ua rau peb hais tias kho peb tus mob zoo lawm los nws thiaj li zoo tau tus qab. Thaum peb tus mob zoo tus qab lawm peb mam los noj zaub noj mov puas kab tib li qub thiaj ua rau peb nyob kaj siab lug. Yog tias nej leej twg muaj lus dab tsi xav mloog twb yeem sau ntaub sau ntawv rau kuv tus npawb xov tooj.